zibá fight ói giyé goi 24 tarikot mare. Ziyán niki zaga Butidongot mare, ARSA-r fuain ókkole ambushot mare boiccíl. Kiyólla giyé Arkan Rohingya Salvation Army-r marar zoriya. Te onora tiyan clear ói dagon foribo demakor bútore. Arkan Rohingya Salvation Army onorare eto boro Arkan iyanore sádin goríyore loi dibo de no. Onora right ore be loi dibo de. Maitte, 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 maitte aziya 9 bosór maijje, aró 9 bosór maram forok. Ekdin zodi duniyar muúntu, tarár thebolot no, Bormar thebolot no, duniyar thebolot mare ICC, ICJ, héndilla UN ot, héndilla dhakor country ókkolor thebolot zodi boiye, ói, añára itarár marar bordac gorí no farir, itara saádde akkuáñre yián, right yián añára diyum. Aró añárare itara Bangali, clearly ekkore Bangali estemal gore de. Zehón marer dórer iya Mog ókkolore, Mogor hátiyaror party ókkole zehón baijjar, iya ki hoór, hoden zubane, tarár zubanotte ekarar gore de Rohingya hoiyore. Ze Moge aziya 70-80 bosór foijjonto Bangali bade hotá no hoó. Ehón tarár zubanotte añárare Arkanor Muslim bade, yar fore ti iya fulla to kuccu maincóre Arkan, Rakkai Muslim buli hoito, ehón Rohingya buli yore hoór, kuccu Moge, zin tarár party ui asé de itara. Ji, Dil Mohammod, ibar hotá hoiyé de, Dil Mohammod iba óilde Mongdur uttore ziyán niki Cátkinna fara asé, Amme Nai Nemre Sekenga. Narayan Chong Sekenga asé de, Sekenga Pain. Tóile Garatubil bade Cátkinna fara, Cátkinna fara bade Renong Ata, ziyán niki Renong Ata bade Cáf Bazar, ziyán Thammenta hoó, ziyán area. Toi iba Cátkinna farar Dil Mohammod. Toi iba ek kelas fonnaiyó no fore, toi ibare Boholom Dil Mohammod hoito, añárar uttor saidor maincé. Toi ibar bafor nam óilde Mocu Ali. Toi ibar hotá hoiyó de no onora. Toi iba óilde uggúa, foila ite kura tura sodori goitto, Bangladesh loiyóre, Tombru loiyóre asá zaba goitto, tar foicca halor hotá hoidde. Tóile uggúa Cátkinna farar uggúa Suleman hoiyóre uggúa murubbi accíl, ibar fua uggúa Duainna Rocid hoiyóre accíl, Backudole Rocid, ehón Rengunot táke, ibar bái uggúa Soiyod Nur hoi digiri asé, itaró háilla. Tóile ekkán Lunthing maramarir mamela loi Cátkinna farar zun niki daidor elomdar murubbi ókkol asé, tarár etar maze asami boni giyói, kessú manúic ziyól fori giyói, ite sakore re, óiye sakore dhailla táito. Ukkada sak uggúa Sotonga accíl, Sotongare dhailla táito, Sotonga iya ukkada, Sotongar fati gáti tu uthi zaiyóre, kessú hotábattá cíkiyóre, tóile aziya koumor muntu lidar golat dili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya o cimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar hadem, onorar muúntu kuccu dorkari hóbor, duniyabir hóbor loiyóre cumar óilam. Foila cúrur mazé onorare Arkan Rohingya Salvation Armyr kuccu update onorare ya dui dinor agote añí hoilam. Ankorib Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre uggúa fight óibar asé. Zibá fight ói giyói goi 24 tarikot mare. Ziyán niki zaga Butidongot mare, ARSA-r fuain ókkole ambushot mare boiccíl. Zaga yínot mare almost Mog bagi, endilla Rohingya jasus ókkol Rohingyar fokkotti Mogollai haz goredde héndilla Rohingya hudune information diye. Mog bagi ai baze zaga yínot mare ARSA loiyóre fight goijje, fight gorar mare Mog bagittú 10-12 zon foijjonto wasili jahannamot mare foóñsce, bicicca gaiyel óiye 16-17 zon foijjonto. Toi jong ibá takriban gonta 2 gonta foijjonto sollil. Jong ibá noóito, jong ibá óiye de ekkán wajá asé. Butidongot mare almost Mog bagiye kuccu Rohingya ókkolor góror bútore góli, Rohingya ókkolore dómki diyé, warning diyé, endilla gór háine thiañ ókkol tuillé, héndilla mane ki aró kessú manúic ókkol dóri loi zaiyói de asé Rohingyar bútore. Toi yiánolla bóliyore Arakan Rohingya Salvation Army ín beggún hóbor zehón faiyé, public ókkolore, civilians ókkolore foilla cúrut mazé inform goijjé, tuáñra Mog bagi loiyore dure táikko, Mog bagi loiyore sár no diyo. Añára mariyum de boktot mazé abbar tuáñra bekazor moron moriba, en hoiyore ítara agori hóciyar di. Ta DPA goijjé. Toi jong ibá Butidongot mazé óiye, lekin jong ibár mazé Mog bagi dóramora luksán óiye, Mog bagir mal samane yó bicéc ARSA r fuain ókkole faiyé de yián zana zar. Mog bagi jongottí dái goi, zin ambush ot mazé asé, zin atorafot mazé cupi giyói, ín nili no fare de, yián zana zar. Sare mikkattí ARSA ye giri dóijje, hár boktot mazé ehón ARSA ye Mog bagir zedún base ókkol asé, military ttí hórat magiyore loiyé de, bikot mazé loiyé de, Rohingya ókkolor zaga zobin ókkolottí zendilla mane ki zobordosti gorí loiyé, héndilla Borma koume, Bormar military ye bikot mazé diyé de, hodún base ínot mazé tuwai tuwai cuni cuni ARSA ye hárkot ókkol gorédde, aziya ítarar uore hon musibot Mog bagir uore. Ehón onorattú ekkán kéyal tákan foribó, jong ibát mazé sirif Mog bagi ekzoinna no, Mog bagir fúañti aró zedún hátiyaror party ókkol oinno oinno border or side ot mazé, Irrawaddy asé, Cómpiene asé, héndilla mane ki, aró mane ki to Nodari Dhaing asé, zedún zaga ókkol asé, ínor ódode PDF zin asé, ítara yó ódode Mog bagi loiyore join ói baade fight gorédde. Mog bagi gaga fight goribar Mog bagittí hono kuwa nai, hono cókti nai. Toi koumottí yián sinan foribó de ki NUG zibá asé, ibár maiddome zedún PDF ókkol asé, Mog bagire thok feñ goré de, cisín óiye de NUG hoódde party ibáye, zibá sorkaror against, sorkaror hélaf. Zedún PDF ókkol asé, ínor mane ki, ín loiyore test sign goré de ibá óiye de NUG. Hawar hókumot. Bormar military ókkole zedún mane hátiyar tuille, difa gorer hoór, ítara self defense gorer hoór, ín beggún Bormar sorkaror nozorot mazé cóndorasi ókkol, accá petamma ókkol, terrorist ókkol. Lekin tarare tara dawa gorédde ki añára independent country banabillai tara, yián azadir dec banabillai tara azad goríyore, azadir dec banabillai goríyore kucíc gorédde. Lekin sorkaror nozoriyatot mazé ítara óiye de sur ókkol, ítara óiye de accá petamma ókkol. To lekin sorkar loiyore hono halotot mazé tara no fare, sorkar loi bout rohomor kucíc goijjé. Tokriban onora só aziya musolsol 4 bosór karib karib Bormar sorkare PDF be mori zargói de, PDF be song song ói zargói de, aziya Bormar sorkar hono ekkán loss óiye de asé né? Óde óde public borabor soler, school wagera borabor soler, dormor ham borabor soler, héndilla celebrate goré de ín borabor soler, héndilla businessman ókkol óde óde business borabor soler. To cis igín onorattú buzan foribó. Aziya fura 100-200 foijjonto hátiyaror party uçí sorkarore ekkána sára do dhekka di no fare. Te kúlasa buza zar. Te hár dec héndilla mane onorare añí hoi hár ekkán hotá, zedún mane ki mor bainol songothon asé, igín sorkaror mukabalat mazé hono cis no. Sorkaror fúañti arekkán sorkar sát de de, arekkán dec guñça sát de. Songothonor fúañti songothon ebe sát di faribó de, zendilla Mog bagire oinno oinno PDF ókkole sát der. En no de ki Mog bagire sát der, Mog bagittú yó tarar fúañti óde óde loram fore military loiyore. Te onora digor iyottí lagatar Irrawaddy mazé kengoriyore maijjé. Ar Mogottú yó no more de hén no, Mog ókkolore bere dui ek dinor bútore dóramora maijjé kutta mare fán. Toi mor bainol iyón mazé ekkán sual fore de, ar ekkán opinion riya. Ere añára Rohingya ókkol zin kemot mazé asé, íne kuccu endilla báfe de ki, añára mane ki lorai sára, kucíc gora sára, añára añárar decót mazé wapes góli giyói, lekin añárare mane ki añárar hók wapes don foribó. Kiyólla añárar hókor babote ICJ mazé kes gorí rakí de yiánolla. Yián óilde Rohingya ókkolor ek lombor golot. Yián Rohingya ókkolor ek lombor golti mor bainol. Agar báfa yián zodi añárar fottí zonor bútore táke de óile, honó hálotor mazé yián mumkin noóibo, yián namumkin. Duniyar mazé onora só, tarikot mazé, honó ekkán dec mara sára, mora sára, azad goijjé de, sádin goijjé de, kún diya sára, honó ekkán dec asé de óile onora komenot mazé hoi aiyó. Bicéc Rohingyar tadade yián sóoc, yián báfi raikké de ki no, añárálla haz gorér UN loiyére, héndilla mane ki ICJ mazé, Gambiya hoó de dec yiáne añárálla fura mukammol raitolla buri haz gorí zar. Yián bilkul ói no fare. Yián onora zehenottú nila félaiba, ek lombor. Dui lombor, onora ettefak ór hoó de uwa, ettefak ibá zibá ehón ettefak óiyo kemor bútore. Onora zubanor uore ettefak óiyo diya. Uggwá maincé hoó de ki tuáñre bái fólanare thiañ 1 lak thiañ diyo. Toi thiañ ibá diyé ne no de, tuñí zaré dito hoiyó, íbaye zodi tuáñre wapes hoó, ói tuñí hoiyó de yiánolla añáre 1 lak thiañ diyé. Toi tuáñr agar zodi tuñí hoónor fore zodi hotá íbaye tuáñr hotá fúinne thiañ zodi no de de óile tuñí ki gorí faribá? Tuñí to zubane hoiyó de. Thiañ 1 lak dibálla tuáñtte agori íbar hañsé tuáñr thiañ táham foribó, yá to íbare diba de na di faribá de. Mar báiyain ól. Yá yó añára ehón zin niki ettefak hoóir hoóir, ettefak óiyi buri hoóir, ín kemor bútore zubanor uore hoiyí de uwa. Ettefak óbillai añárattú ki gorán foribó? Sirif ekkán ham. Zon fotittí fañs zon así, só zon así góror mazé, fottí górottí dui zonor debbere homgán ekzon. Hátiyar loi sida moidanot laman goi bade ar honó goti nai. Yián óilde ettefakor hákikot. Ehón to zubanor uore ettefak óiye de kemor bútore. Hákikot to ettefak no yián. Toi Allah no gorók, añár ekkán nozoriyat, añára ettefakot mazé táigiyí gi, ettefak óiye hoi bade boi táikki zubanor uore, has no gorí, yiánor mazé añára beci boro, dui lombor, boro golot yián añárállai. Mok edde Borma dunúwa to zat uggúa, dormo uggúa. Agor dunúwa zodi aiyédde háliya zodi thebolor mazé boi zodi hotá hoó, ói tuáñra añáráre maijjó, añára tuáñráre maijjí, eddúror mazé bos gor. Añára dunúzone zodi maramari diyón, lasot mazé zagagan, Rohingyar zaga, Rohingyaye wapes fai zaibo, ói Rohingyar moto ói zaibo goi, en hoiyére ítara ki goríbo? Afosot mazé boiyóre ek ói zaibo goi. Yar agottú yó beci beci endilla lorai ókkol goijjé, ódode tara thebolot boiyóre hotá hoi ek ói zagói. Kiyólla? Dormo uggúa, zat uggúa. 100-ot mazé 80% Bormar hókumot, 20% Mogor hókumot de Arkanor zobinot. Añára bacpon lóti dekídde. Ehón sual foredde, yián sual foredde, mor hozorot ól. Kutta Imong zibá asé, Mogor zibá niki ukatta buri hoó ítare. Íte fura Mog ókkolor ukatta. Zibá Mog bagi sontrasi gurupor ukatta íba óilde Kutta Imong. Zibá spokesperson asé, kaintuka asé, dui lombor kutta íte óilde Atthurimu. Mor hozorot ól. Hókum hone de, order hone de, Doktor Imong e de. Order hone de, Imong e de, kaman hone de. Yiánore message foóñsa hone, kaintukai. Awasor through. Ehón mor báiyain ól, mor Rohingya zat ól. Te nize baze sóuwan corot diyé. Kiyólla? Thebolot mazé boiyóre hotá hoibálla. Héçe bútore buzá zadde corot eginot mazé Mog edde military ankorib wapes uggúa ói zaibo de yián zana zar. Ehónor boktot mazé Rohingyallai cúnar muka ibá, opportunity ibá, beci bodda muka ibá. Kiyólla? Duwá ducmon maramari dedde boktot Rohingya zubanor uore ettefak ói bade zodi hamoci táikke de óile, mor báiyain ól, lussani har, Rohingyar noni, muka ibá abbar faibo né? Dunúwa zodi wapes zodi ek ói giyé de óile Mog edde military. Hétor mazé ettefak óiye de ítara hoó de ki yara iye ham óibo né? Guñça, Bormar dec guñça, zedún hátiyaror party uiththé, fottí party jan di, mal di, takot di kucíc goijjé de aziya prai 4 bosór foijjonto. Ekkán bal hári faijjé né hókumotor? Zin hókumotottí asé de hátiyar, in songothónottí no táke. Hizbullah de Israilor mesal loi loi zargói. Hamas edde Israilor mesal loi loi zargói. Héndilla mane ki, Houthis edde Israilor mesal loi loi zargói. Zin bodda bodda attack ókkol goijjé, nicana goijjé Israilor bútore egin, Fighter jet loi no, larar jahás loi no, aircraft loi no, drone loiyóre. Yián onorattú yad táka foribó. Zeén niki fighter jet óite, larar Husky óite, Apache helicopter óite, egín sorkarottú táke de. Toi songothónottú no táke. Lekin ekkán ciz buzá foribó de ki, songothón hoóde íba Hamas, Hezbollah, héndilla mane ki Houthis, ziínor nam onoráre aññí dórir, iín óilde movement, musolman. Musolmanottú hátiyaror uore borosa no táke. Musolmanor borosa yekin óilde hár uore? La ilaha illallahor uore. Arkanor zobinot mare. Arkan Rohingya Salvation Army ibá baze zedún hátiyar tuille hókumotor opposite. Honó uggúa hátiyaror party aziya 4 bosór foijjonto hókumotor kurusire na ekkena sára théli faijje, na ekkena sára mumikká ani faijje, onora hoó. Kuccú no fare, no faribó yó. Kiyólla? Arkan Rohingya Salvation Army ibá baze zedún songothón héçe hátiyar dóijje NUG-r fokkótti. Hátiyaror party inottú na aircraft asé, na fighter jet asé, na mane ki Husky asé, ziín niki sorkarottú asé de sai samana, egín itarattú nai. Itara kuccú gula barud, kuccú guli, AK-47 egín, ar kuccú base ókkolore mariyóre fade, egín ot mare kuccú hátiyar fade, iín de estemal gore de. Ere itara en en hodún jinis ókkol uddá faiyé de asé PDF ókkole, ziín tara estemal uddá gorí no zane. Kiyólla cis yián tuñí zodi no cíko de óile tuñí keéngori estemal gorí zaniba? Beca beci mamala ókkol asé. Yián aññí onoráre kiyólla buzái di. Sorkar loiyóre sirif movement bade honókiye no fare. Sorkar caiye kafer ók goi, caiye musolman munafek ók goi. Lekin movementor mukabalar mare sorkaror takot zero. Mor bái ókkol, ehón tara boithok goríbilla buli kucíc gorér, 23 tarikot mare, 24 tarikot mare 2 din foijjonto meeting goijjé. Óite fare agor zodi Min Aung Hlaing e zodi agree goijjé de óile, accept goijjé de óile, yiánor mare har loss, bodda loss Rohingya ókkolor. Mor hozorot ókkol, ehónor woktot mare sirif Rohingyattú duwá ducmon wapes ek noóibar agotí Rohingyattú mille de woktot, ettefak óiye de woktot, lami freedom fighter loi mili ki gorán foribó? Asé de Mog inore saf gorán foribó. Lekin Arkan Rohingya Salvation Army, oinno zedún koumor bútore tonzim ókkol uiththé, egíne to sirif gale goijjé de, gale hoiyé de fúinni de añára. Hákikot goijjé de, hákikot dahái de añára aijjó na suke deikki, na hane fúinni. Sirif tara dekawa, héndilla fúnawati, endilla be hoiyé de bana. Practically honókkan lettui cíntong goijjé de honókkan jinis tara aijjó forman di no fare, approve gorí no fare. Ehón mor bái ókkol, time ibát Arkan Rohingya Salvation Army time to time Mog ókkolore domki yó der, marer yó, Mog bagire nicána yó gorer. Bái ókkole aziya, mor bái ókkol, só, tarfore yó mozbutor sáte moidanor bútore tái giyó goi, fissá ai no zagói. Tara hoiyó fare, tara wapes kemot gole de óile tarar sáte ki suluk goríbo de yián, zalim ókkole, munafek ókkole. Ehón koum yar age na nisi ne, yá to beggún siner koume. Koumolla difo hone gorédde, koumor hókolla hone fight gorédde, koumor hókolla hone kucíc gorédde. Hár Rohingya yó hoi fare, zar bútore wotonor muhábbot asé. Mor bái ókkol, lekin añárattú sirif kuccú manúic zodi agor zodi ehónor halotot ARSA-re zodi sát dito, añárar kuwot aró boddo óito, mumenor kuwot, mumen ókkolor imanor, mane ki, cíñor aró mozbut óito. Lekin añára sóri gorát táigiyí goi, decótti baró decót zaibar kucíc gorát mare táigilam goi. Héndilla mane ki, suke deki, suk bon gorí táigilam goi. Hane fúni bade yó no fúne fán táigilam goi. Faida hone tuler? Kemot asé de sontraci óite, department óite, Mog sontraci óite, Mog zalim óite, Rohingya jasus óite. Tara faida tule. Faida tulibálla mouka hone diye, añára onora dilam. Ítallai onorare añí sirif hotá yián hoito mone hoódde, hotá yián ki, Mog edde military, zat uggúa, dormo uggúa. Bicí deri foijjonto Rohingyattú Rohingyar miras hári loi felaiyé de ekkán history yián. Yián aziya noiya hotá no. Ze mamala Filistinor sáte goijjé, mamala yián Rohingya ókkolor sáte gorédde aziya 70-80 bosór foijjonto. Aziya aliyar mamala no, dui ek dinor mamala no. Hétte loi thík 80-70 bosór foijjonto Mog edde military miliyóre Rohingyar fainsai murai loi felaiyé de. E Mog edde military hoijjó óileyo, dormo to uggúa, zat to uggúa, zuban to uggúa, odode tara ek ói zaigói de óile hár loss, hár lussani, Rohingyar lussani. Mar báiyain ól, aziya añára ziyót así, zeddúrot así, añárar bútore zodi 10 percent ot mare 5 percent foijjonto fikir táito wotonor, noóile jan ditam, noóile mal ditam. Añárar bútore sirif zubanor muhábbot, zubanor fikir, zubanor elan. Hákikot practically añárar bútore bicí hom. 5 percent táito de, walla gorí hoidde, dec, añárar dec añára wapes loi fela faitam. Rohingyaye ki fura dec magedde? Rohingyattú dec kallai? Rohingyattú dec hókumot goron honó zorurot no. Rohingyattú ehón zorurot de. Rohingya ókkolottú ham horos nái, elóm fori no farer, ham gorí no farer, héndilla universityt uçí no farer, Rohingya ókkole gór bañdí no farer, al gorí no farer, zal gorí no farer, honó ekkán jinis, honó ek sathot mare Rohingya ókkolore goittó no der. Rohingya ókkolor akkuwari ókkolore cóupok goijjé Mog edde military. Sirif yiánolla difa goredde Rohingya kettú, Rohingyar to thíkana, Rohingya musolman ókkolor monzil óilde aherot, kobor, hácoror moidan, fulserat, after then, hisab kitab gorí jonnot edde jahannam. Rohingya musolman ókkolor monzil kobor, yar forottí hácoror moidan, yar forottí fulserat, yar forottí jonnot edde jahannam. Añárattú dec no lager, añárattú decot mare right, lu akkuwari hoódde human right ziyán asé, yián lager de añárattú. Dec kettán añára, añárattú dec no lager. Lekin añárattú right lager de. Ze right ókkolore cóupok goijjé military 70-80 bosór foijjonto. Rohingya ókkolottú aziya surka zagom forer baror decot. Kiyólla? Lu akkuwari nái de yiánolla. Rohingya ókkolore travel goittó no de, ek zagattú arek zagat zaito no de. Mar báiyain ól, Rohingyar fuain ókkolore fonná foitto no de. Rohingyar fuain ókkolore business goittó no de. Mar báiyain ól, honó ekkán ciz Rohingyar fuaindore goittó no de. Toi sirif right akkuwari, tarar koum ókkole beggún gorí fare. Tara naingeta dóri fare. Tara héçe sitta kát dóri fare. Tara mane ki zaga yiánottú zeçé zaito mone héçe zai fare. Ziyán goittó mone hiyán gorí fare. Sirif no fare de íba Rohingya. Ei yiánolla gorí ore Rohingyattú aziya hátiyaror party íba toiyar óiye de. Hátiyaror party íba yó honó fura Arkanore kobza gorí faribó de yián possible no, lekin possible no óileyo eddúr kafi, hátiyar dóijje de yián kafi Rohingyallai. Rohingyallai hátiyar dóijje de yián kafi, lekin mar hozorot ól, Arkan Rohingya Salvation Army sirif difa goríbillai, difa kalla goredde, Rohingyar right zin niki cóupok goijje, cóupok goijje, inore hásil goríbillai. Yar agoti Mog bagi ókkole, Tumi Nainga tara óite tarar group tiyaye ki hoito de, añárare Bangali bade hotá no hoito. In Bangali ókkol, igin songor kura loiyóre kodilla mesal dito, songor kura loiyóre añárare. Héndilla aró mesal diye de ki, faikor baha, bahat mare zai zodi hát gola dót gode óile, yián mare golot honnúa, ze hát gola derite golot, toi bahar girose ki goribo? Yiánor mesal di, aró mane ki, mar báiyain ól, héndilla mane ki, animals, januaror mesal di, aró añárare ítara Bangali, clearly ekkore Bangali estemal gore de. Zehón marer dórer iya Mog ókkolore, Mogor hátiyaror party ókkole zehón baijjar, iya ki hoór, hoden zubane tarar zubanotte ekarar goredde Rohingya hoiyóre, ze Moge aziya 70-80 bosór foijjonto Bangali bade hotá no hoó, ehón tarar zubanotte añárare Arkanor Muslim bade, yar fore ti iya fulla to kuccu maincóre Arkan, Rakkai Muslim buli hoito, ehón Rohingya buli ore hoór, kuccu Moge, zin tarar party ui asé de ítara. Kiyólla igin Arkan Rohingya Salvation Armyr marar zoriya. Te onorattú yián clear ói tákon foribó demakor bútore, Arkan Rohingya Salvation Army onorare eto boro Arkan yiánore sádin goríyore loi dibo de no. Onorár right ore be loi dibo de. Maitte, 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 maitte aziya 9 bosór maijje, aró 9 bosór maran forok. Ekdin zodi duniyar muúntu, tarár thebolot no, Bormar thebolot no, duniyar thebolot mare ICC, ICJ, héndilla UN ot, héndilla dhakor country ókkolor thebolot zodi boiye, ói, añára itarár marar bordac gorí no farir, itara saádde ekkuware yián, right yián añára diyór. Mor báiyain, etodin maribó. Fura Arkanore hókumot goríbilla no. Fura Arkanore hókumot gorí faribó de héndilla Rohingyar maáinde aijjó fuain no biya. Lekin Rohingyar maáinde zin fuain biyaiye ígin midiyarot, héndilla online ot, héndilla personal ot no aiyé. Zinor Allah pake Rohingyar bútore en en hodún fuain diyé, zinor capacity alhamdulillah fura fura decore hókumot gorí faribó. Lekin ítarattú fet no baze decor. Sirif fottí Rohingya yián saádde ki Rohingyar right gán faile óiye. Maitte, maitte, ekgin, ekgin zehón marat táibo Mogore, Moge ekdin noile ekdin ei cis yiánore ekrar goríbo, ói tuáñra Rohingya tháinota, añára Rakhain tháinota. Duniyan endilla óile zodi yián duniyan mare, zendilla ICJ mare uiththé Rohingyar kes yián, ódode thebolot mare boiyóre zehón yiánor babote bisar óibo, Mog edde Bormar koum ókkole zin ekkuware far, Hindu, Borgua, oinno oinno zat ókkol, Cina ókkol asé, héndilla Indian ókkol asé, Hindu ókkol, hár dormoye ze ekkuware fa, ekkuware yián zodi Rohingyare dedde óile, toi hédin Rohingyar hátiyaror party zin asé, ínotte ar Mogore maran no foribó. Ottún foijjonto maribó, zettún foijjonto right no de. Yián óilde confirm, yián óilde clear. Fura dec azad goríbo de yián clear no, yián confirm no, mor báiyain ól. Fura dec azad gorón hoódde añár ekkán buzón. Agor zodi koum añárar guare, añí yó así Rohingyar bútore, añárar zatore zodi aziya zodi dec zodi sádin gorí diyé, Allaye zodi aiyédde háliya koum añárar guaye, añárar family re, nizor family re nize mari fura felaibó, ducmonottú maran no foribó. Koum añárar íba kiyólla cikca no fa, añárar guare koum jongoli bana felaiyé, haiwaniyot bana felaiyé, hone Bormar zalim hókumote de Mog hókumote. Añárare sirif, mor báiyain ól, siyasotor babote añárar koum beci komzur, ze ziyán hoó yián biccác gorí fela, héndilla fúni acá, mane ki hoóde social mediar mare onora dekór, zedún social worker ókkol asé, ítara hár halotot mare hoóde íginore as loi boi táke añárar koum. Kiyólla añárar koum siyasi part ot mare beci komzur. Lekin dini part ot mare alhamdulillah añárar koum komzur no. Tolla koum añárar guaye añárar guare mari fura felaibó. Yiánolla buli Allah ziyán añárar hókor uore behétor yián be faisala goredde. Yiánor mare añárattú naumid gorón no forer. Añárattú sirif Allah pakor uore ummid rakí. Añárar zedún niki right asé, lu uore asé, aziya añára baáror decót táki. Aziya baáror decór bíkor uore añára kitab estemal gorí. Baáror decór nagorik boni baade añára ki gorí? Zaito mone hoóde zagat mare zai, kinito mone hoóde cis yián kini fari. Kiyólla? Añárare naingeta fiu goijjé de yiánolla. Aziya añárattú woton táki ar zonor hórati naingeta use goran forer. Aziya mor báiyain ól, añárattú nizor decót mare zai no farir, arekkán decót mare zaiyóre cádi goran forer, arekkán decót mare zaiyóre zonom diyén de fua íba dó arekkán decót mare foida goran forer, daima dóran forer dó arekkán decót mare. Zuban nizor gua estemal gorí no farer, arekkán decór zuban estemal goran forer. Aziya añárattú nizor language fori no farer, arekkán decór language ore foran forer. Kiyólla? Añárattú dec nai, dec táke dó óliyo añárare ki no der, right no der, lu ekkuare no der. Yiánore hoóde lu ekkuare, ziyánolla buli ore difa gorer, yián óilde ei cis yián. Íba Arkan Rohingya Salvation Army r sirif main moksus, main target óilde añárare tara mani lon foribó, Rohingya mani lon foribó, Rohingya yó táiyan foribó, tara yó tái faribó. Lekin tara ziín niki ehón gorer, iín óilde sarasol anniyai, tamam duniyar nozoriyatot mare, yián fura koumor nozoriyatot mare yó. Yián hono halotot mare ARSA ye tarare óito no dibo. ARSA r moksus yián, ARSA yián hoiyó fare, ARSA re Allah taala 9 bosór foijjonto musolsol zindala raikké, aró muúmikká rakíbo de yián ítara hoiyó fare, ar ítarare Allah pake ki ki modot goijjé de zane de male, ítara hoiyó fare, Allah pake hoiyó fare cisigin, ítara yián yó hoi fare de ki, ítara kiyólla target gorer de, kiyólla fight gorer de, kiyólla difa gorer de, yián tara yó hoi fare, Allah yó hoi fare, mor hozorot ól. Ere bútore kuccu Rohingya ókkol yián bafe de ki no, Arkan Rohingya Salvation Army ziba asé, íba yó hoóde fura Arkan ore kobza goribo, fura Arkan kobza goron, yián córos hotá no, mor hozorot ól. Mongdo Butidong hoóde duiyan zaga loi félai de zaga, inor uore kobza goron possible no, yián possible óibo utunot mare, fura Rohingya ye sát de dóile, zedún zagara tuáñra online mare goror, Danga fosad zeddúr tuáñra kemor bútore gorór, WhatsApp ot mare, héndilla personal ot mare gorór, e danga fosad iín zodi tuáñra zodi real zodi Arkanor zobinot goríta, tarfore possible óito. Bana Mongdo, Mongdo, Budidong, duiyán zagar uddá kobza gorón hoódde yían possible no mar báiyain ól. Yían mumkin no, lekin hóuf dhor yían táibo. Hóuf dhor yían tarár bútore táibo. Zendilla niki lagatar marer. Hóuf tarár bútore asé. Hono inti marer né, hono inti marer né. Gura Arkan, Sekkonne Miyone hoódde yían, yían 2000 mane ki 9 lóti tará kucíc goríyore giya goríyore loiyé de zaga giyé. Añára onorár zagat side, ekule na side. Kuccu Taidot mare, kuccu Mebongot mare, kuccu Chowput mare, kuccu Mramran mare, kuccu Pauktot mare, Maungdot mare, Buzidongot mare, Saitot mare. Endilla zedún nai onoráre zagar nam dóijji, zendilla Mog asé, héndilla Rohingya asé, zaga inor painsain ókkol. Zendilla añárar zaga, añára foidaici óiye de Aikkafot mare, héndilla zaga ókkol asé. Héndilla tarár yó tarár zaga. Tarár zaga noór bure noór, fura Arkan añárar bure noór añára yó. Ótote tarár yó ek fuáñre asé yíanor mare, mar báiyain ól. Lekin tará anniya goijjé añárar sáte. Tará sorkar loiyóre mili 70-80 bosór foijjonto anniya goijjé. Tará zodi anniya no goitto, Rohingya tarikot mare aziya hátiyar dóran no foitto, Rohingya tarikot mare aziya Mogore sobok sikar no foitto, Mogor muúntu aiyóre elan gorá no foitto. Tuáñra zin ek fuáñre forin añáráre kiyólla no dór? Tui héndilla óile buzá zadde ki tará nizor hókumot solaito sadde, añáráre gulam banai baade, añáráre dhál hísabe estemal gorí billai. Mar hozorot ól, onorár zehénor mare buzonot aiyér né yá? Arkanore fura sádin gorón hoódde yían, ekkán gura dec ekkánor, mane ki sorkar ekkánor ki laibo? Support laibo, modot laibo. Bangladecor fura modot laibo, for example, Pakistanor modot laibo. Ekkán decor mesal didde añí. Ekkán dece zodi modot gorédde óile male, zan loiyóre nizor koum asé né nai, 12 lak, 10 lakot mare 1 lak fighter zodi toiyar ó, training lo, fura Arkanore dec ekkán zodi sát dedde óile, fura Arkanore Mog edde Bormati loi fela faribo. Lekin zendilla niki PDF ore zendilla sát no der, PDF ore fura mane ki oinno dec ókkole zodi sát dito, héndilla Cinaye, Thailand e, héndilla Indonesia, Malaysia, Singapore, héndilla mane ki tará zodi sát dito PDF ókkolore, NUG r hókumotore, lekin Bormar sorkarottú 4 bosór thaim no laito, 1 bosór mare fata gorí felaito. Talla sorkarore sorkare support gore de, songothonore songothone support gore. Lekin añárar fara nosib, añárar songothon zin asé, hátiyaror group zin asé, songothone songothonore support no gore. Aziya tarár songothon ókkole tarár songothon ókkolore ki goijjé? Support goijjé. Aziya añárar zin niki freedom fighter asé, inore honnúa songothone support goijjé hoó? Rohingyar tarikot mare hátiyar dóijje de hodún group asé, hon group ói Arakan Rohingya Salvation Army re sát diyé onora hoó? Mar báiyain ól. Balke aró tará furaibálla kucíc goijjé. Zedún zalim ókkole furaibálla kucíc goijjé, zalim ín furai giyói. Lekin koumottú cisígin aziya onoráre kúliyóre hoi didde mar báiyain ól. Allar waste hoi didde ede. Añár ziyán sóiyi yían loiba, goltigan no loiba mar báiyain ól. Kiyólla añí zeddúr buzí farir, añár nazariya, añár opinion. Eto boro Arkanor zobin yían kobza gorón, hé, 15 wan foijjonto cóor miyóne tarár hátot mare, Mogor hátot. Bormaye sát diyé de yíanolla noni tarár hátot mare asé de, Bormaye sát no dito, 15 wan cóor inore yí hátte loi fela no faitto né, Mogore nize baze di laikké de, Mogore attún cá gore de Bormaye, zedún businessor giya ókkol asé, port ókkol asé, endilla tombo sek ókkol asé, in beggún Mogore estemal gore de, Moge thassé Rohingyare estemal gore de mar báiyain ól. Onora cis yían gom gorí buzí loiba. Mogore Bormaye estemal gore, Moge Rohingyare estemal gore. Yían clear mar báiyain ól. Aziya 13 wan foijjonto cóor, tarár bútore 15 wan foijjonto cóor, Bormaye diyé de yíanolla noni tará faiyé de. Taráttu kuwot hoçé? Buzí faródde noni? Mar báiyain ól. Aziya tará tará maramari óiye deri. Háli ódode tará tará uggúa ói zaibo goi. Tará zat uggúa, dórmo uggúa. Añára aziya mumin bái ói baade, uggúa musolman bái ar uggúa musolman bái loi zodi zan pehcán ónor fore, forisoy ónor fore, rishtadar ónor fore, 3 din zodi no mate de óile, manúic íba muminottú háthi zagói hoódde noni. Aziya Rohingya bái, Rohingya bái ek tebulor mare boi hotá hoi no fari. Rohingyar báiye Rohingyar báiyor uore hásorot gorí, jalan aziya añárar bútore, héndilla mane ki kena ókkol, mar báiyain ól. Keéngorí aziya añára mar hozorot ól aziya tará só. Tará aziya kafer ói baade tará aziya jahannamor geza ónor fore aziya tará ek ói faredde óile, onora añára mumin, Allah pakor hañsé hísab dom foribo de yían hoi faronor fore ek kalla ói no farer. Mar báiyain ól, hotá ín gom gorí clearly onora buzí loiba, hotá ín añár opinion añára pec gorí di. Añárattú fenna baze fura Arkanore hókumot gorí billai. Ehón lorai soledde, ehón zulum goredde, sirif duiyán zagat. Mongdodde Butidongot mare. Oinno ziín niki zaga asé, íin ommare larái goríbar agottí zulum gorí felaiyé, íin ommare fottí din zulum gorédde, aziya buri no. Mor hozorot ól, sirif ehón main target hoçé gorédde ítara, Mongdu edde Butidongot mare. Zedún manúic tarár kobzat mare raikké, fura felaiyé, aikká forwar ehón tarár nozoriyat, aikká forwar ehón. Yar forti Me Aung tái giyói, Caupu tái giyói goi. Zedún Cauput mare, Me Aungot mare, Rohingya to nai eçe, asé de kemme koltura mura asé, olfo gorí táile táit fare Rohingya ókkol, Caupu hoódde zaga ín mare, bicéccato okulor manúic ókkol asé de Cauput mare, índala Tainduer manúic ókkol, ziín niki Borma hotá de, índala Kapiya hotá, tará milai ore hoó hotá gínore. Mor hozorot ól, osol main dangar fozat óiye de hoçé, main dangar fozat óiye de Arkanor bútore Mongdu edde Butidongot mare. Kiyólla yián businessor center. Yiánot mare aziya tinnán Bangladecor índala businessor ziín niki ship asé, boat asé, tinnán foijjonto jaház tará control gorí felaiyé Mog bagi. Zíndala niki Israelor jaházore Houthise kobza gorí felaiyé, Galaxy ziyán ekkán bodda ship asé, se modode Bangladecor ziín niki tejari, businessman ókkolor ziín niki giya asé, jaház asé, íinore kobza gorí felaiyé, ín de duiyanore eri diye, ekkán eri no de. Sorkar loi lara óde boktot mare sangathan ókkolottú muka kiyó, sorkar loi zara business gore tarar sai saman ókkolore ki gore, kok gorí fela, kobza gorí fela. Mor bái ókkol, gom gorí amol gorí hotá gín. Danga fozza soledde Mongdu Butidongot. Manúic beci song song óiye de Mongdu Butidongot. Sai samana mal, jan, mal, izzot song song óiye de Mongdu Butidongot. Aziya oinno zagattí zedún manúic refugee no bone Mongdu Butidongottí, hédún manúic refugee boinné. Kiyólla, mor bái ókkol, zaga yián óiye de main Mogor target. Zaga yiánor uore fura suk foijjé de Mogorttí, sorkarottí, sorkari óde de zaga yiánore aziya 70-80 bosór foijjonto sorkaror andarot mare, sakka ókkol, base ókkol banaiyóre kiyólla raikké de. Mor bái ókkol, ín gom gorí buzán foribó onorattí. Te sorkare sar no dito buli yóre, zaga ígin yó aziya tará loi no faitto, Mongdu Butidongore. Sorkare nize baze sar diye de, sorkare sar yó di fare, wapes loito yó fare, wapes sar yó dit fare. Kiyólla dormo uggúa tará, zat uggúa, koum uggúa, fuza goredde uggúa tará. Mor bái ókkol, aziya tará pujari ónor fore yó, tará jahannamor zaibo de girós, tará jahannamor malik ónor fore yó, tará ek dormor uore tái giyói. Aziya ónor dái har ekkán jinis jonnot jahannam asé de hoi faronor fore yó, musolmanor saza ki, kaferor saza ki, musolmanor joza ki, kaferore ki dibo, ín beggún hoi faronor fore yó, aziya tuñí dái ek ói no fare. Mor bái ókkol, ehón ahéri hotá onorare añí cis yián buzáito saidde, mor hozorot ól. Fura Arkanot mare zeddugún larái ór, ere bútore duiyán zaga ítara tháik goríbo de, ere bútore ekkán Saitwe, ekkán óiye de Me Aung, Caupu. Kuccu kuccu dui ek dinor agotí fight ókkol óiye. Military torfottí lagatar marer. To marer thík asé, Mog morer yó. Ehón tarár ziín niki lidar ókkol asé, zalim ókkol ziín asé, ín ehón boitók goríbilla, hotá hoibilla buli yóre kucíc ókkol gorer. Óde óde añára foilla zindala lati gucá háiyi, índala óde arekbar añárattú lati gucá hám foribó. Aiyédde aheliya dunúwa zodi uggúa ói giyé goi, dunú zone zodi razi no bad ói baade zodi abbar zodi Arkanore zodi abbar mane ki giya gorí de dóile, normal gorí de dóile, repatriation goríbo ki no goríbo? Goríbo. Bangladecót mare añáráre hono no lakíbo. Añára meheman hísabe añáráre UN or andarottú añáráre gosí loiyé de. Añáráre, onoráre kúciye muhábbot gorí gosí loiyé de no Bangladecót. Ar zone zimmadari lon fore. Tuñí honekkán jinis dile, zibáre dóribe, ei zimmadari zodi no lodde óile cisi yián loibo né, mor bái ókkol? Tuñí diba né íbare? Héndilla Bangladece zehón Rohingya zehón uçí aiyér, iínor zimmadari hone loibo? Sual yián goijjé de Sheikh Hasinaye. Hone loiye? UN e no ni? Mor hozorot ól. Toi háñtte tuñí edde añí UN e hoibo de tuáñrattú iya zagon foribó, tuáñrar dec thík gorí di félaiye, tuáñrattú ehón area rule motabek solon foribó. Ki juab diba? Ki juab diba? Hétor mane ki juab táibo? Zedún thaim borbad goijjé 9 bosór foijjonto Bangladecór kemor bútore, haçahaçi di, maramari di, endilla burai hamor uore, kotla kutli, cima thela theli, mor bái ókkol. Lasot mare, dari yó sum, hori yó sum ói zaibo goi. Hóda nasta Mog edde military zodi ek ói giyé goi, beggún cíñ ói giyé, clear ói giyé goi, decoré wapes training zodi gorí félai dóile, cánti gorí félai dóile, toi añáráre wapes aníbo né no aníbo? 100% aníbo Bangladecót enti repatriation goríyore. Toi tuáñra añára ziín niki hók maiggí, right maiggí, thík asé, diyún, diyún hoi bade aníbo. Toi ói añára yó kúci kúci goillí goi, cúrut onorá hoiyé no né, añárar boro loss yián. Hétton añára zedún jan hárailám kemot, zedún kurbani dilam talfalor tole, meçer nise, ín beggún zaya ói zaibói. Dudot mare fecak dhali diyó fani ói zaibói, mar báin. Tolla añí onoráre hotá ín kiyólla di onoráre hoóir, ín bicí zorurot añárattú. Ín bicí zorurot. Ankorib mokedde military, índilla aró kuccú PDF ókkol Bormar loiyóre ñí goittó sar. Kiyólla pressure forer ehón oinno oinno dec ókkolottú. Índilla Bormar enti soil, dán, gas, índilla mane ki aró zedún fruit ókkol, torhari wagera ókkol, zeto rohomor ciz Bormattú nilé, egín hoçé hoçé za onorá sinó né? Fura duniyar kuna kuna za. Foilla cúru mare Asianor country mare foóñse. Bangalat foóñse, Thailandot foóñse, Chinat foóñse, Indiat foóñse, Pakistanot foóñse, híndilla mane ki Malaysiat foóñse, Indonesiat foóñse. Toi lorai óile ciz egín ki ói zagói, ítarallá loss ói zagói. Duniyar mare sai samanor dam uçí zagói de, e ciz inor zoriya uçí zagói de. Zeçé lorai óibo zaga inor mare price ókkol high ói zaibói, mar báin. Ehón mar hozorot ól, añára koumottú ki gorán foribó time ibár mare? Añárattú fura Arkan lagedde no. Mog zindalla lululalla gorí zindigi gorér, añárar koum yó lululalla gorí zindigi gorí faran foribó Arkanor mare. Añára aziya bidecót mare mojburan am goijjé, zulum ókkol gorónor zoriya, aziya héçe añárare luwa kuware cóbok gorónor zoriya, añárattú baáror decót ai, hórati nagirit dóran foijjé, hórati zindigi guzara goran forer. Ar fore híyar fore te añárar, zodi añárare yó zodi tará luwa kuware de dóile, añárar wotonot añára zai farir, añárar kuware de dóile, añárar wotonot te añára zere mone héçe zai farir, tarare zin kuware diye, in añárare de dóile, añárattú ar hono problem nai. Añárar loi tarár loi ar hono ki nai, hojja nai. Diye añárare, tará sirif yíanolla buriyóre, añára nizor zagat zai no farer, nizor decót zai no farer, nizor ristadar loi mulakat ói no farer, Ramzanor mare Id banaito mone hoór, ruza dóitto zaito mone hoór, nizor wotonot zai no farer, biya goitto mone hoór zai no farer, fuain biyaito mone hoór zai no farer, dan sorka goitto zaito mone hoór zai no farer. Aziya hár ekkán cisot añárare tará ñí gorí laikké, mar báin ól. Sirif akkuare yián, yián zodi agor zodi diye dóile óito fare, kiyólla sorkar ibá beci beiman sorkar. Musolman musolmanor sáte beimani gore dóile kafer kiyólla beimani no goribo? Ói, tuáñrar right, tuáñra zin zin magor in din hoiyóre zodi repatriation gori golai goi dóile, mar báin ól, yá to 80 bosór, hátte tok gore tatta tajjo, mar báin. Ar hono háin nai. Ar hono háin nai. Fulla córo mare tará cuni cuniyóre manúic gunore choice goribo, zin ARSA r supporter goijje, RSO r supporter goijje, zine nam di diyóre koumore duk diye, inor beggúnor list ókkol loibo. Itarar family ókkolore torture goribo. Ítalla mar báin ól, yián yó dilor mare no rakí, kintu añárare Bangladece hók loi don foijjonto eçe rakíbo, yián yó dilor mare no rakíba onora. Any time, any second, lati mari añárare wapes foóñsat fare. Sirif itattú sirif motolob óiye de ibá. Duniyar mare hár zone ibá sade, mar báin ól. Duniyabir nizam ibá. Akérator nizam ibá no. Rewards, only sowab. Sowab be solibo de akérator mare. Duniyar mare ibá solibo de, mar báin ól. Tará añárare yá to rakók goi, yá to di felok goi. Tarár hono luksani nai. Tará rakíle yó faida, di no dile yó faida. Duní mikká faida. Cis ín onorattú gom gorí buzí faran foribó, mar báin ól. Anyway, video lamba ói zargói. Toi añí onorare ahéri hotá hoói di. Añára Rohingya ókkolottú ehónor boktot mare añárattú hono Arkan guñça lagedde hén no, ar hókumot goran foredde yó no añárattú. Añárar freedom fighter ókkole sirif hátiyar dóijje de kiyólla, añárar right olla. Ziín añárar right ókkolore tará cópak goijje, iín añára wapes hásil goríbillai. Ziínor acá ummid loiyóre házar házar Rohingya duniyattú ahéri sáñs eri diyóre albeda hoiyóre duniyattú giyói. Añárar sáti endilla no fán, mar báin ól. Toi añárar freedom fighter ore añára ze zindi fari indi ki goríyum, lekin ibá añárattú zorurot. Freedom fighter ibá zorurot añárattú. Ibá kiyólla zorurot? Aziya Mog okatot mare kiyólla aiccé de? Moge foilla 10 zon zulum goittó de, iya fañs zon zulum gorí faredde. Mar báin ól, yián gom gorí demakot mare gola rakíba. Tóile fottí zonottú añárattú forok no goríyon. Zat forók no goríyon, faijja forók no goríyon, zaga forók no goríyon. Mili zuliyóre, ek mar fuaindór nani gorí fucá diyé, fottí zonor uore hók fucá loi modot gorón. Zan diyé, fottí zonor uore hók zan loi modot gorón. Tarár mofatolla tará hátiyar tuille de no, ziyán hátiyar añárattú yó, onorattú yó tulan foittó. Tarár zagat onora añárattú yó cúmar on foittó. Lekin ehón one dái hoi no fari. Kiyamotor din hoi farim de. Zará feṭ daháiyóre decótti dái goi, decór muhábbot no goró, decór yad no goró, in mujrim bonibó kal kiyamotor din Allah pakor hásé. Mar Hozrot Ali, yián gom gorí kiyal rakíba onora. Etolla Allah taala añára beggúnore diyé de zan, diyé de mal, Allah pake, Allar rastar mazé hóroca goríbillá, freedom fighter ókkolor uore hóroca goríbillá Allah pake toufik douk. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mar Hozrot Ali, yar fore tará kessú Middle East or hóbor. Middle East ot mare, West Bank ot mare, takriban ehón 15 zon foijjonto cóhid ói giyói. 30 zonor uore gaiyel óiye. Israile andadun firing goronor zoriya, tará zaga zobin ókkol kobza goronor zoriya, yiánot mare manúic beci luksán óiye. Ar tarár gari gura ókkolore oin zola diye, motorcycle, gari, farm ókkol, inot mare oin zola diye Israile. Yar fore mar Hozrot ol, cónibar din hostage or zin niki deal óiye, sairgúa mailafuar release gorí diye, sair zonor bodolat mare 200 zon foijjonto Filistini release gorí don foijje. Zin 10 bosór óiye ziyolot, kiyótte 5 bosór óiye, kiyótte 12 bosór óiye, héndilla mane ki gura bosót golai goi, héndilla mane ki juan ói nille, manúic ókkolore eri diye. Kintu 70 zon foijjonto Ijiptot mare foóñsa diye Gazar manúic, lekin Gazar mare foóñsa no de, inore Ijiptor andarot mare diye. Toi filhal Hammase yián hoódde ki aziya roibare Israile ceasefire or ulongon gorit fare, ceasefire ore hótom gorit fare. Lekin Israili Yahudi ókkole Tel Avivot mare zedún hostage ókkol asé, inore cúrai loibillá demand gorer. Deal continue jari rakibillá demand gorer. Hammase sáte sáte yián yó hoiyé de ki Israile hálka gorer manúic riha goribo de yián mare delay goittó sar, late goittó sar. Toi mar Hozrot ol, ehón Gazat mare, Filistinot mare manúic ókkol, Gazat mare takriban 26 zon bái accíl de, baki beggún West Bank or enti, Filistin or enti loi zaigói duwa. Toi beci kúci óiye tará. Toi edúgun zan zanor fore fura Gaza, Filistin tobah ónor fore yó tará mane ki faiyé de in loire kúci óiye, Allah pakor cúkur gorer. Toi yar fore te mar Hozrot ol, Amerikane Joe Biden or woktot mare ze hátiyar 2000 pound foijjonto óibo, zinore ban gori diye, inore approval di félaiye hone? Donald Trump e. Óito fare Iran loiyore fight goribillá, óito fare wapes tobahi cúru goribillá Gazat de Filistinot. Yar fore te mar Hozrot ol, Iranor kessú cis, noiya cis ókkol release gori diye, ducmonore daháibillá, ducmone hámica gofat táke, lekin ekkán balud dahari no fare. Ar hodún bái ende en hoóde ki, ó ma hoóde Iranor uore hótara, Iranottú dhor lager, mumin hoóde bái no dhora mar Hozrot ol. Musolman hoóde ibá sirif dhora de Allah de Rosul sallallahu alaihi wasallam ore. Allah hono naraz óibo né, Allah pakor hono hukumor hélaf né, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar hono hélaf né. E duiyan cisore bái dhoraibo de. Ar kiyóre hono no dhora. Musolman hoóde bái. Kaferor zubanottú nilibo de. Mar Hozrot ol. Ó mare falana en goribo, Amerikan indala maribo, Iranore en goribo, Filistin Hamasore fura falaibo, lekin mumin hoóde ibá honodin ducmonore no dhoraibo, malikore dhoraibo de har halotot mare. Mar Hozrot ol, onora dikor mesal, Hamasor mesal loi loi zargoi. Eto boro dec, powerful hala hoiyore dawa gore de, fura Europe sat donor fore yó zukam foijje de hatti, Hamasottú né tatti, Israelottú zukam foijje de. Uggwá hostage loi no fare óile onora báfi sóna. Zukam foijje de. Toi ítalla mar Hozrot ol, muminor sáte Allah pake zit rakí de. Mukammal mumin on foribo. Toi indala mar Hozrot ol, Raciat mare yó 120an foijjonto drone Ukrainor mari intercept goijje de yián zana za. Racia yó Ukrainor kessú base ókkol mare zobordos hit goijje de yián zana za. Beci tobahi ókkol goijje hátiyaror factory mare. Toi mar Hozrot ol, ehón filhal Malaysiat mare yó zedún Rohingya asó, húciyari gori guzara goriba. baáre nelagola goríte, 2 lombor UN card loi nelagola nogoríba, zaráttu 2 lombor UN card asé. Fulic ókkolóttu ehón mecín uggúa asé, zibát mare maille mottor card, 1 lombor ne 2 lombor ehón fehcán gorí fare, ziyánor mare dikkot fori zaibagói, wapes foóñsaibar plan gorér Malaysiar razai. Yián onora kéyal goríba, 2 lak foijjonto manúic illegal Malaysiat mare guzara goré de yián zana zar. Toi yar fore mor hozorot ól, aró kessú onorare hóbor, zin niki Rohingya ókkolor fuain ókkolore kidnapping gorér, kessú kemor bútore dóri dóri yóre thiañ usul gorér, maa baf ókkolore video ókkol foóñsar, tuáñra fuain ókkolore górottí nilate, tuáñra modorasa iskulot zaite, tuáñra nize baze zaiba, thaim di faro dóile modorasa iskulot mare di raiba. Yián tuáñrare hoito mone hoór. Te Allah taala buzíbilla toufik douk mor hozorot ól. Ere añí onorare world breaking news ot mare uggúa video di 1 minute 20 second, ibá añí uçá channel ot tuli no fari di, kiyólla copyright maribo yiánolla. Footage ibá mare zibá niki Yahya Sinwar ore maijjé de, ite maijjé de itará duizon, duizonore wasili jahannamot mare foóñsai diyé de, yián Hamas or torfótti video jari gorí diyé de yián. Ekka fot mari yó mor hozorot ól, faijja, endilla public riya, public ezzon dóriyore, beça beçi duizonore dóri loi zaigói de yián zana zar, military ra. Toi yar yó military ye zare zare mettinga gorér, inore dórer. Gando óiye de riya. Kemi ke se ke hodde yián mare kobza gorí félaiye Mog ókkole. Mariyore gura gura kessú base ókkol táki de gin riya. Zin mare manúic nai, military nai. Toi yián óilde 15 gonta foijjonto óiye hóbor yián. စစ်ကောင်စီရဲ့ ထဲက လက်နက်ကြီးများဖြင့် Endilla mane ki military torfótti bodda bodda hátiyar ókkol maijjé, zin niki 500, 1000 pound foijjonto óibo. Fara 10cán foijjonto, 10cán farat mare zaiyére thíya óiye, awaz ókkol fúne de yián, faijja ókkole hoó de yián, itara thík óiye, zin niki Kyaukphyu ziyán zagat aigiyé goi, tara loibar asé de, ar Kyaukphyu de Myaung side area. 10cán farat mare manúic ókkol táki goi, စစ်ကောင်စီ maronor zoriya, military maronor zoriya wa. Toi ei macor bútore zobordos dunú torfótti lorai soler, lekin Mog beci luksan ór. Toi military torfótti to luksan óde, zin niki base ókkol mare olfo guri asé, 10 zon na 12 zon na group in luksan óde, tara beci hátiyar loi attack gorér de. Toi yián óilde, manúic ókkol, faijja ókkol táki goi de 10cán farattí, e lorai zoriya riya. Toi Arkanor mare cement asé de, Billing me hoó cementore, cementor dam fori giyé goi hodde riya. Toi báñgi de ere, bombari ókkol goré de ere, zolai de ere, cement kinibo hone? Buzó né, jan basaibo né naki gór bañdibo? Toi ar endilla Arkanor mare Mog ókkol, mane ki, dukkór halotot mare Mog ókkol yó. Beci dukkór halotot tara yó Bormar ikká zaito goi sar, ar ehón leci ham horos nai, modot goróiya nai, beci ekka ki ókkol ere cóuñthi goram forer, riñi sain goram forer, toi niliyó no farer, ilaj gorí no farer, toi endilla uggúa maila faiyé, bútorottí hoiyé de riya. Toi ကျမတို့လည်း ကိုယ့်ဒေသကို ရှောင်ချင်ပါတယ်။ Mane héçe zin niki maila fain ókkol asé, toi Irawaddi ikká, toi añára yó añárar zagar ikká zaito goi sar. Toi añárar yó añárar zagar ikká zaito de. ဒါပေမဲ့ တိုက်ပွဲအနေအထား lorair halot zobordos, fiyette mane ki beci zobordos soler. Yián mare añára possible no, añárattú nilon beci muckil. Toi yar fore ere hoódde ki, အစိုးရကလည်း မထောက်ပံ့သလို ဘယ်သူမှ ကူညီပေးမယ့်သူ မရှိလို့ တော်တော်လေး အဆင်မပြေတာပါ။ Zendilla government yó modot no gorer, endilla hono zagattú yó modot no aiyér. Yíanolla beci dikkot halotot mare, muckilor halotot mare. Toi hósusan Arkanor lorai zoriya riya endilla tarar family ókkol, manúic ókkol no táker niya, bout manúic ókkol. Aró ere tolottí likédde, 82,000 ပတ်ဝန်းကျင်ရှိတဲ့ တချို့ရွာတွေမှာ သောက်ရေက စားဝတ်သောက်ရတဲ့ Bicícco manúic, 80 házar lakór uore manúic faní foijjonto uddúa kiniyóre ham forer tarátti, híndilla hálotor mazé. အလုပ်အကိုင်လည်း ရှားပါတယ်, mane ki ham horos uddúa bicí muckil tuwon. Híndilla mane ကူညီထောက်ပံ့သူ တစ်ယောက်မှ မရှိကြပါဘူး, mane modot gorí aiya zon uddúa nai. အခက်အခဲတွေ အရမ်းများတယ်ဟု ပြောတယ် hoódde riya. Bicí dukkór hálotor mazé. လက်ရှိတွင် ပဲခူးပြည့် ငပျေ ရန်ကုန်ရောက် ရခိုင်မြို့နယ်အသီးသီးမှ Héndilla ehón hálotor uore Pekú hoódde, Piye, Ngappe, Yangon mare foóñsce goi de kessú, héndilla laráitte basibílla, jan basibílla, híkka foóñsce goi de ítara, စစ်ကောင်စီ ítara mane ki government or military r nozoriyator mare, စားဝတ်နေရေး ကျပ်တည်းမှုနဲ့ ítara yó hána lona loiyóre dukkótor mare, thaitor mare, ရင်ဆိုင်နေရသည်ဟု စစ်ရှောင်များက ပြောသည် hoódde riya. Ítara inti hoiyé, añára inor mare bicí duk fair. Toi tarár koum yó, yián mare lamba mor hozorot ól, tarár koum yó bicí muckilator mare, siref añárar koum buli no, tarár koum yó bicí muckilator mare. Toi hás gorí ere Moge ehón galagali gorer taráre yó. Kiyólla Mog eddúr no bafe wa, uitará Mog ókkolore lalcí diye, toi uitará yó kúci kúci héndilla Pettengor Mog, héndilla Irawadir Mog, héndilla mane ki Bangladecor Bandarbanor Mog, héndilla Nepalor, Sri Lankar, Indiyar bibinno bibinno zaga ókkolottu Mog ókkol héçe aiyére táikke goi. Toi ehón tará hái no farer, ilaj gorí no farer, bura buri ókkol asé, gura fuain ókkol asé, toi tará ei muckilotor mare fori giyé goi. Te koum iín to bicí anaçi koum, Mog koum igín. Iín bicí háramzada koum. Iíne no bafe de ki Rohingya sára honokkán gorí no faribó de yián. Ítara bicí golot gorí felaiyé. Kessú buzé de Mog ókkol loi añára hotá hoi de, añárar fúañti ham horos goijjé de hodún. Borbazar mare añára dabai wagera beci tán de boktot mare. Tará hoitó de uá, iín bicí, bicí ahol nai de, ngappia hoiya, anaçi hoó de ri tará. Hoó de paiyame, hoó de lente iye, en hoó de direct. Iín lente iye ókkol hoó de ítarattú hoó de akkol nai de hoó de. Te lasot mare asé de ítara duk no fa, ziíne lara goijjé iíne duk fadde. Mor bainol. Háir, ehón añí video lamba ói zargói, eddúrot mare céc gorí dir, mor hozorot ól. Ere añárar kessú uggúa bái Dil Muhammod, duwá Dil Muhammod asé, uggúa Dil Muhammod óiye de añárar zibá mastor Dil Muhammod, dóri félaiye, ibá no, ar uggúa zibá Dil Muhammod asé, te ibár cánot mare kessú ere hotá hoiye de asé, zoruri hotá, ibá honnúa Dil Muhammod hoódde ibá hon, ibár cánot mare kessú hotá hoiye, hotá igín onoráre añí ere zanai dir, onorá fúniba hotá igín, zoruri hotá de yián olla onoráre fúnai duwá, ite manúic dangerous manúic, Dil Muhammod hoódde ite, ite dalal te beiti. Toi I think video ibár mare lamba ói zali giyó, ahéri boktot mare hotá igín zoruri, bicí zoruri. Añí onoráre tarfore ekkán fúnaibálla kucíc gorí niya, itar biodata re sini faro fán diya onorá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah. Bái sáb, beci cúkuriya. Mor bái gante Saudi Arab te hotá hoiye, beci cúndor hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bái ókkol, murubbi ókkol, ulama ekram ókkol, onora beggún bála asó buli aca gorí. Ze Dil Muhammod, ibár hotá hoiye de Dil Muhammod, ibá óilde Mongdur uttore ziyán niki Cátkinna fara asé, Ammen Nai Nemre Sakenga. Narayanchong Sakenga asé de, Sakenga Pain. Tóile Garatubil bade Cátkinna fara, Cátkinna fara bade Renong Ata, ziyán niki Renong Ata bade Cáb Bazar, ziyán Thamman ta hoó, ziyán eriya. Toi ibá Cátkinna farar Dil Muhammod. Toi ibá ek kelas fonnaiyo no fore, toi ibáre Boholom Dil Muhammod hoito, añárar uttor saidor maincé. Toi ibár bafor nam óilde Moshu Ali. Toi ibár hotá hoiyó de no onora. Toi ibá óilde uggúa, foila ite kura tura sodori goitto, Bangladesh loiyóre, Tombru loiyóre asá zaba goitto, tar foicca halor hotá hoidde. Tóile uggúa Cátkinnafarar uggúa Suleman hoiyóre uggúa murubbi accíl, íbar fua uggúa Duainna Rocid hoiyóre accíl, Backudoli Rocid, ehón Rengunot táke, íbar bái uggúa Soiyod Nur hoi dhigiri asé, ítaró háilla. Tóile ekkán Luntheng maramarir mamela loi Cátkinnafarar zun niki dhaidor elómdar murubbi ókkol asé, tará zetar mazé asami boni giyói, kessú manúic ziyól fori giyói, íte sakoré re boijjé, sakoré dhailla táito. Ukkúa sak uggúa Sotóinga accíl, Sotóingare dhailla táito, Sotóinga ya ukkúa Sotóingar fúañti gáñthi tuñthi zaiyóre, kessú hotábattára cíkiyóre, tóile aziya koumor muúntu lidar kualat diri. Toi yián bidiyó lamba ói zargói, mor bái ókkol, añí eddúror mazé céc gorí dir. Toi kiyólla iín zoruri hotá. Dui ekbar gorí fúniba, sóiyi hoó de óile loiba, golti hoó de óile no loiba, mor bái ókkol, sóiyi ganoré buzí faijjó, koumoré share gorán foredde óile share goríba. Agar mane ki sóiyi no de óile share no goríba. Toi añí gunágar olla de fura ummoti Muhammodiyalla dua goríba. Onorar bai Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.